Согто-Хангилай Батоевтанай гэр бүлэ угаараа дамжан ерэһэн мал үсхэбэрилхэ хэрэгээ үргэлжэлүүлнэ. Тэдэ табан хүүгэдтэй. Бултыень ажалдаа шударгы, аха захатанаа хүндэлхэ, хүн зондо туһалха ёһотойт гээд заажа хүмүүжүүлдэг. Хүүгэдынь гэртэхинэйнгээ тулга. Батоевтанай бүлэ форумда хабаадагшадта жэшээ боложо, Агын аймагай, тойрогой эдэбхитэй айлнуудай тоодо орожо урмашуулагдаа. Большая помощница растёт в семье Батоевых. Такая молодчинка. И я специально сейчас от себя лично, от тёти Даримы, дарю Сарюне подарок с Сагаалгана, что она такая молодец и такая помощница мамы и папы. Вот. Олон хүүгэдтэй байхада одоол тон ехэ эжы абын жаргал. Бултадаа өөһэдынгөө дуратай юумэтэй, ну, булта өөһэдын тэрэ мандаяа хүхюугөөд лэ, бэе бэедээ дуһатайнууд, бэе бэедээ анхаржа, һайнууд лэ гээд, бултань дружноор үндылгэхэ оролдодогбди. Хизаарай хуралдаанда 10 гаран муниципальна тойрогуудһаа түлөөлэгшэд ерээ. Агын тойрогто ажаһуужа байһан олон хүүгэдтэй айлнууд үхибүүдээ хүмүүжүүлхэ дүршэлөөрөө, мүн ажабайдалайнгаа бусад шэнги нюусануудаар хубаалдаа. Хүбүүдээ һайнаар һургаад, хүбүүдээ ажалда дуратай болгоод, өөһэдөө нэгэ юумэ хэхэ гэжэ оролдохо, һайн байха гэжэ оролдохо гэжэ тиижэ һургадаг гээшэ даа хүбүүдээ. Теэд мүнөө тугаарай хараад, тэрэ хоёр манай Агын дом айл байгаа гээшэ. Тиигээд хоюулаа хаража байхада хоёр айлнууд ажалша айл байна. Хүбүүдээ тиигээд үндыһэн байна. Мүнөө хаража байхада ехэл нэгэ бардам хүсэтэйбди гэжэ өөрынгөө зосоогоо һанаад, иигээд энэ тайзан дээрэ гараад, энэ зонуудта хэлэжэ байхада ехэ һайн байна. Форумай талмайнууд дээрэ хэдэн шэглэлээр ажал ябуулагдаа. Теэд олон хүүгэдтэй гэр бүлэнүүдые, хүдөө нютагуудые ямар аргаар дэмжэхэб, хүгжөөхэб гэһэн асуудалнууд шухала байба. Арюна Цырендашиева, Содном Дондоков, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.